Sibai ami fefu, ya'ami ni'omasi'ö Yesu. Shalom. Ya'ahowu. Merdeka. Merdeka. Falukha ita zui ba gangerenua basöbasö dödö ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias, ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, mangandrö ita. Omuso sibai dödöma Lowalangima Yesu Keriso, folaumö si sökhi andrö ba wa'aurima. Fondrorogöu, ba mendrua manö ba wamahowu'ömö, awö ngawalö öbönökhi zoguna khöma ya'aga niwöwöi dangau. Lö mamalömalö ndra'aga wangandrö saohagölö, ba ma'andrö moroi ba wa'ahakhö dödöu, ba wo'angerönusima taroma limö andre, ya'ugö zame'e khöma dödö satuatua. Ba döi Lowalangima Yesu Keriso mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso, taroma li Lowalangi si tobali angerönuada ba zi ma'ökhö andre, databaso ia moroi ba Zura Zinunö, faza 67. Ba si ya'a ni'angerönusida, databaso ia ba Zura Zinunö faza 67 ngawua si 7. Imane taroma li Lowalangi. No ibe'e baero mbuania tanö. Ifahowu'ö ita Lowalangi, Lowalangi andrö. Ira ama ina ba talifusö, somuso tödö ba sowuawua tödö ita ma'ökhö andre, ya'ita soi Indonesia. Ba wamalua fanörö tödö luo wemöna, ma Hari Kemerdekaan, ba moroi ba soi bö'ö. Aboto sa ba dödöda femöna andrö zi no tatema, ba tatörö tödöda ma'ökhö andre. Ba no sambua femöna nisöndra ba wahasara dödö, ba ba wahasambua gohitö. Ba sabölö ta'andrö saohagölö ba wa'omuso dödöda andrö ma'ökhö andre, ya'ia tenga göi ha femöna dali wa'abölö boto ba zi no tatema andrö, ba hiza femöna börö wa'ahakhö dödö Lowalangi ni'amualaigönia ba khöda ya'ita soi Indonesia. Da'ö göi zi tesura ba Undang-Undang Dasar 1945, me iŵa'ö, "Atas berkat Allah yang Maha Kuasa." Malaŵa'ö ia, ha börö wa'ahakhö dödö Lowalangi. Ira ama ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Zo'aya ya'ita Yesu Keriso. Tefaudu ba wamaduhu'ö andrö, da'ö göi nifaduhu'öda ba Zinunö faza 67 andre. Tefaduhu'ö göi ma tefarou ita, ya'ita soi zi no manema fa'omuso dödö ba fa'ahakhö dödö Lowalangi, ba wangandrö saohagölö, me lö mamalömalö howuhowu Lowalangi ba khöda fefu ya'ita niwöwöi dangania. Ihöndrögö sibai daroma li Lowalangi khöda wanguma'ö, tenga sambalö fangandrö saohagölö ba zi no tatema, ba hiza sabölö mu'obakhai'ö, ya'ia ba wangandrö saohagölö me Lowalangi zamatörö ba sokhö fefu hadia ia zi so ba gulidanö andre. Fa'omuso dödöda ya'ita soi Indonesia ma'ökhö andre. Lö sa si faröi Lowalangi ba wondrorogö soida. Lö sa si faröi Lowalangi ba wamahowu'ö hadia ia, fefu ngawalö hadia ia zinanö, fefu ngawalö hadia ia ni'oguna'öda, ba mendrua manö no Ifahowu'ö ira sondrönia'ö, ba tefahowu'ö göi ita, ya'ita soi Indonesia. Andrö börö da'ö, ba wanörö tödö femönada ma'ökhö andre, da ta'angerönusi tödöda, ba tabasi tödöda, ba ta'anofuli, Tamane wanguma'ö, "Hadia göi ia zi no ufalua me no utema femöna andrö?" Ira ama ina ba talifusö, böi famalö wamalua fa'atulö, me da'ö sa zomasi Lowalangi. Yaduhu, mangandrö ita. Sindruhu wa Lowalangi safönu fa'ahakhö dödö, ba safönu fa'omasi ndra'ugö ba khöma Tua Yesu. Ba zi no amolaigö khöma femöna andrö, ba zi no öfahowu'ö ndra'aga irugi mane ma'ökhö andre ba wa'omuso dödöma, ba öbe'e khöma sambua gangerönua dödö, ena'ö tola göi mo'ömö ndra'aga ba wamalua halöŵö fondrou'ö, he ba wa'atulö, he ba wamalua hadia ia oroisamö, fatua falukha ndra'aga wa'ohahau dödö ba nifolakhömi döimö andrö ba zorugo yaŵa. Saohagölö Tua Yesu, ba döimö no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ira ama ina ba talifusö, böi olifu like, subscribe, ba tabagisi khö ndra talifusöda tanö bö'ö. Samuza tö, wowai na ama ina ma'afefu ba döi Zo'aya ita Yesu Keriso. Ya'ahowu, merdeka! Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 4503052990, 4503052990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.